عن أبي طفيل رضي الله عنه قال: سئل علي رضي الله عنه. Абу Туфайла боху, Ӏали ибн Аби ТӀалибе хаьттира цхьамма: هل خصكم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس كافة؟ Кхин болу нахана юкъера пайхамаро шу хаьржина буй аьлла, цхьа хӀума де аьлла, цхьа хӀума тӀедожорца шу хаьржина баа буй аьлла хаьттина цуьнга. ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس. Ӏали ибн Аби ТӀалибо цунна жоп делла: кхин болу нахана юкъера къаьстина бац тхо аьлла. То есть яра къаьстина шуна ду шуна аьлла. إلا ما في قراب سيفي. Яра сан тури ботт чохь доцург аьлла. ثم أخرج صحيفة فإذا فيها مكتوب. ТӀаккха цу ботт чуьра шайн кехат хьаладаьккхина Ӏали ибн Аби ТӀалибо. ТӀаккха цу тӀехь яздина дара хьуна боху: لعن الله من ذبح لغير الله. АллахӀ воцуш, кхечун цӀарца урс хьаькхначунна АллахӀо неӀалт яьлла хьуна аьлла. لعن الله من سرق منار الأرض. Шайн латта билгалдоккхуш дӀатохана йолу билгалонаш лечкъош волчунна АллахӀо неӀалт яьлла аьлла цо. لعن الله من لعن والديه. Дена а, нанна а неӀалт аьллачунна АллахӀо неӀалт яьлла аьлла цо. لعن الله من آوى محدثا. Латта тӀехь бохамаш баржош волу стагана АллахӀо неӀалт яьлла аьлла цо. Имам Бухарис Адаб ал-Муфрад олу жайнан чохь дуьйцура хьадис.